Babe, mara. Babe, no cold drink kasi swo yini? Ah, mi ni ta tshika. Babe, no na cold drink. Welcome to Vatenga Hambani Khome Doug Lanwani Khome Nyiku hi mi tisela swilo swa proper. Xikwembu xa matilo vaten vaten vatengambane kovorile tatana ku tiyisile tatana kovorile tatana vatengambane vatengambane. Hello guys, amukela ka YouTube channel ya hina Khome Doug Lanwani. Khome Nyiku Vatenga Hambani. Ma swi tiva siku rin'wana na rin'wana tshama hi tisela swilo swa Proper. So ya namuntlha hi fikile na challenge ya potty challenge. Ta va hi karhi swo dya hi leswi lanwani ta va hi ka hi dya swona. A swo va switsongo mara eish. No twa nge ni ngo xi vhe ni xi phataphata xi dya hinkwaxo. Xitsongo baby. Xitsongo baby. Loko u loko u khoma u nga dyi ngopfu. A swi nge endleki ndlala leswi ni yi tisaka swona. A dyeli ndlala baby lawani. Ni ta dlala tin'wana so guys ta va ku ri na kota leyiwani. Na swikhodiringana. Na ti-cold drinks laniwani. Loko u heta xin'wana pfumela ku pfula lexin'wana ku fast. E va free kahle kahle endla xin'wana na xin'wana xi lavaka as long n'wana a ri busy busy na mabodhlela ya yena. So last a ku ri na video liya ya ku a hi xave letiya ta yini Kota letiya tikulu letiya. A letiya hi dye ti tsandzeka video ya kona hayi mi nga worry mi ta yi vona la. A ku letiya tikulu hi dya hi switwa swa ku hala swi fanele hi xa letiya titsongo letiya to un'wana se a ri ku rileni. So leyiwani namuntlha at least nyana n'wana i ta tshama ndlala at least cause liya a hi xurhi hinkwenu swi twisisa ka wa hi nga xavi letitsongo ku n'wana a ta pfa a nga dyi yi ta tsakisa swi twisisa so hinkwenu a hi dyanga namuntlha hi yo lunch hi leyiwani so loyi a nga ta va ni luck ladies first baby. Yi no twa njhani ngo vhe ni xi tlakula xi ve xi yima. Njhe ta chaya kahle kwala. Ah, ndzi swi tivi. Babe. Sound leyi. Ya ni borha. Yi ni twisa ndlala. Yerho wa yini? Eh, damn it. Babe. Babe, ya. Love, dyana kahle u tshungula yini? Eish, mi xi voni? Xa swi lava mara ku ti pfurhetela babe mara. Babe, no cold drink kasi swo yini? Ah, mi ni ta tshika babe no na cold drink. Babe mara. Hayi, hi nge dyi na. Ku wine vanhu va rhongo. Kasi we u ndle njhani? Ah, baby. Baby mara. Awa blue. Mm-mm. Yes, yes. No. Ah! A dyola. Yeah, baby. Yeah, baby. Ah. Babe, ah, lava. I'm like, so so good. Swi ku timba la. luma Wehe. a phepha ra ka kota la ka gcina laha Ni endle a kahle. na ku yi luma hinkwayo. Hayi ni yi lumile. Guys, I can't ah. Zangi teka nkarhi. A vhele leyi ta nga hlelanga eh. Hi swi hava hava hi hatla heta. Mara wena i xurhile wena. A xurhanga be u bele ndlaleni be. Ah, babe. Leswi swa ni kumba ntsena leswiwani. Swi heli vhele. Loko u kumba swin'wana he. Guys, I khensa ku mamela hi loko ku ri ku yi voni video leyiwani ni hi khensa ni tlhela hi vuyelela baby. Ya loko hla swa ku sukise na yo sukise sukisele ku sunguleni ta fika na yona ku gcineni lani. Ah, khensini Khensa hi swinene. vuyelela saluta hi ri no hlayisekani hi ndlela yeleyo. Sweswinyana ha famba na mabebeza mi nga rivali ka share mi hi likela mi hi commentela. Tshama na hina kwala ka YouTube. Subscribe. Kahle kahle. Swona ne? Yeah. Eh, Subscribe. Subscribe. Nga tsaka swinene kasi mi tlhe mi ba ebeleni liya button ya bell liya swa ku loko hi karhi hi posta ti-video mi va mi swi tiva na n'wina swa ku xi mi notify swa ku no namuntlha Eh, namuntlha hi postini. namuntlha hi ta va hi postini ti-video. So mara usually posta every Tuesday, every Thursday and every Saturday. Hi ndlela yaleyo laha u dango. Baby, ah, baby. Baten, baten gambane. You are an angel to me. When I room with Baten.